Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. E hoje novidade é DJ One que está ali na estúdio, onde que nos também fala sobre seu novo trabalho e também sobre show de aniversário de Tranka Fulha esse fim de semana, essa sexta-feira, na discoteca Zero Hora. Mas antes disso, DJ One, boa tarde, obrigado por estar ali na estúdio de Rádio Cidade, para nos falar ali um bocadinho sobre a carreira e também sobre projetos e tantos outros planos que DJ One tem para 2020. Boa tarde, Tibarão. Boa tarde a todos nós que estão na casa, te acompanham. Para modo esse nome, DJ One. Esse nome ali é. Nunca sei para modo, mas onde vai sempre toda alguém tem aquela curiosidade de saber o porquê. O porquê, mas DJ One é canária demais, é apenas iniciais de meu nome. Um panha aquele 12 inicial que é DJ. Então, naquele tempo, começar na música, começava como rapper, naquele tempo tinha, digamos, um vírus DJ, digamos assim, né? Então, quando não punha nome DJ, começou a aparecer MG, DG, CG, RG, KG. Então, tinha uma menina que sempre te falava assim, one, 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 yeah, yo, DJ, we one, Billy, we. Então, acho que coisa engraçada, não sei. Então, pô, one tem a ver com o primeiro, então eu falei, não, one, primeiro. Fica assim, ó. Yeah. E você que fazia entra no mundo de música? Como é que você entra na música? Olha, mi música anda flow, desde a minha infância, por flow já uma música é parte de mim. Para mim, ngacha próprio na casa, minha mãe tá batucava naqueles grupos de batucadeira, minha pai também tá tocava se viola, aquelas coisas. Então, ngacha na casa, ganha aquele interesse cedo. Depois, e, música era a única coisa que não tinha mesmo para não expressar, sabe? Então, acaba para ficar com aquela coisa na minha, sabe? E quem é que foi boa referência na música? Olha, a minha referência na música, para mim, é tudo quem é que está trazendo boa mensagem, que está transmite coisas positivas, mas a única grande referência para mim próprio, se eu estou hoje ali no caminho, se não fala. Me fala. Caminho se não fala, como é fã demais próprio. De Bob Marley. Yeah. Qual que foi o primeiro grande sucesso? Talvez a música que toca mesmo show na tua rádio, que é Undi Bussa. Apesar que a maioria de pessoas conhece para deixar é bom, mas nome mesmo é Undi Bussa. Se calhar aquela é a única minha maior sucesso. Aquela música lá mesmo abriu muitas portas, digamos assim. Até que hoje um dia sala na DNA foi graças àquela música lá, você. Ou seja, você vai fazer boa essa pergunta ali próprio. É através dessa música que vou conseguir entrar na DNA. O porquê de trabalhar logo com essa produtora DNA? Yeah, a própria DNA se prepara aquela palavra DNA é uma palavra que a mim no início para cá não ouvi alguém tá falando DNA, DNA, pensar era código de fazer exame de sangue, você. Sim, aquele nome DNA, pensar era código de fazer exame de sangue. Então até que vai me chega na Deis Carvalho na fazenda, foi trazendo o projeto, você faz um festa de comemoração ali no restaurante, no Toja, conforme o público reage, não tá fala com o. Então, bem lá nesse restaurante, faz um show e falou, ok, depois não tá fala com o chama e falou, já bem ali. Eu tinha que fazer uma proposta, foi, bom de merda. E já de logo, já bu fica já para hoje? Yeah, fica lá, já tem quase 2 anos. Qual que é a boa opinião sobre usa mulheres com pouco roupa no videoclipe, sabendo que bo gosta, bo tem, gosta no bom sentido, não de coisa mareada. Sabendo que em alguns vídeos de bo, no cansar até hoje, algumas mulheres seminua, é caso de subidiche que dá tchau, bram, bram, Tchau, tchau, rebuliço, que é, yeah. exatamente. Qual é que é o objetivo colocando que as pequenas mulheres seminuas no videoclipe? Bom, a minha maneira de pensar é assim, se prepara um dos povos mais bonitos mesmo, que são mulheres, mas come com tudo, um das mulheres mais bonitas que tem no mundo é calvarianas. Agora, então, então fazer um pequeno pergunta. Bom, se bu, se bu, bu comprar um prado e bu comprar um starlete, aquele starlete que te levou truco que aquele prado te levou? Sim. Mas o porquê então que você tá com aquele prado na rua? Tá depende igual. Qual é que é fama que o cara tem com aquele prado? Pô, é bonito. O que é bonito é para ser visto. Nosso povo calverdiano, ainda nós é calverdiano entre aspas, digamos assim. Alguns é teu é fichado ainda, você tá aí, pô, A boa, mesmo mulheres na vida já existiam há muitos tempos, mesmo antes de nós. Sa ta odja? Só ki pa pa ondas di Cabo Verde é un novidadi. Mas abo uma koisa ka ten a ver com outra. Abo trabalhu ka ten nada a ver ku bu vida pesoal. Abo nton, por exemplo, un un mudjer e sta na praia di mar só di bikini, el é bandida? Nau. Sa ta odja? Nton purki ki na vídiu bu ta kritika si é kuza ki si bu ba prainha é normal pa bo, mas na vídiu nau, é kritika. N ta pensa si, pamodi abo artista o ki bu ta trabadja bu ten várius tipus di públiku ki bu ta trabadja. Moda mi, pur izénplu, N ta trabadja múzikas ki é R&B, N ta trabadja múzikas ki é kizomba, taraxinha, afro. Nton, é própi, é un lei di komérsiu. Bu sa ta odja, bo bu ta faze pa várius tipus di públiku. Ten kel, pur izénplu, ten bu públikus ki gosta di bu di nhas múzikas R&B. Bu sa ta odja? Nton, munti kritika kandu N faze kel múzika Subi Dixi. Mas kel múzika Subi Dixi, es públiku es ka intende ma N sa ta splora un otu públiku. Bu sa bu sa konprende mais o ménus undi ki N kre txiga? N sa ta splora un otu públiku pamodi ten ten algen, pur izénplu, ki gosta di vídius más pikanti, pa es é más interesanti, ten algen ki gosta di vídiu más sinplis. Nton, é kel-la, bo kómu un artista bu ta splora tudu E tipu di públiku ago, kada un ta da se krítika, krítikas otu konstrutivu, otu nen tantu, mas bo komu artista bu ten ki sabe lida ku tudu es, bu sabe. Ami mesmu kel múzika, tantu mi komu e pesoas ki staba por trás, nos objetivu nunka foi mídia, digamos, em termos tipu di mídias sosiais, tipu tilivizon, bu ntende? Anos, nos foku foi más mesmu pa YouTube e nos foku foi mesmu pa. Públicos ki gosta di kel tipo di vídeo, sa ta Só ki cabo-verdiano, alguns, ainda ta menti un poku, si calhar un poku discriminativo a respe a a ponto di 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 kes tipo di kuzas la, pamo abo kila pa mi é un kuza normal i mi nen ka pensa txeu pa N fazel, pamo mi staba ta faze nha trabadju, kuza ki N gosta, N staba ta kanta, ta badja, nton mi staba la na ses vibe ta kanta, ta badja, ta sta tudu trankuilu, bu sabe. Nton bo é modi ten algen gosta li. Bu ta konstrui un kaza grandi, bu sabe. Ma kel pesoa, el se foku ka ben djobe kel kaza pa el fla, ah, el faze un kaza grandi, bunitu. Nau, el ten ki ben djobe kel úniku muzaki ki sta fóra di lugar, ki sta tortu, pa el fla, kel muzaki li sta tortu. Pamodi é un ditadu ki ta fla, enkuantu bu ka sta la di riba, krítikas maioria é bala. Bu ntende? Krítikas maioria é pa diruba-u. Mas óki bu txiga la, Kes tudu, kes tudu bala ta transforma en pedra pa bu konstrui skada pa subi, bu sa ta. Nton, é un kuza mesmu ki ta admira txeu e Tranka Fulha, pamodi Tranka Fulha kandu kumesa kanta mi mesmu N stivi ta sigi. Até propi tive pesoas ki é artistas mesmu, múziku na ária mesmu ta fla, Mola sa dudu, kela sa na xadera, kela sa natural. Si gosi N ta odja munti ta bai ta poi, ah Facebook, ah Tranka Fulha mi é bu fã, bu sabe pamodi ora ki bu atinji un patamar, Ruspetu ta kai. I oki bu ruspetu kai, pesoas ta kumesa ta odja kel ki bu faze. Ma enkuantu sta li di baxu, tudu kuza é mutivu di kritika. Kila pa mi é normal. Até mesmu dja N staba priparadu mesmu psikolójikamenti, pamodi N tinha un enprezáriu, algen pur trás, ki é propi mesmu algen ki ta da sustentabilidadi pa MC Tranka Fulha, staba ta fala ku mi, fla, Odja, dexa-m faze kel vídiu la. N fla, ok, bo ki sabe. Ami tantu mi mesmu, kandu ki N txiga na kau di vídiu, Nu staba la tudu trankilu kandu ki minis kumesa ta ta bisti ses ses kuza ta kuza mi fika mi fika sen nun reason pamodi mi mesmu N ka staba i ya N ka staba mesmu konsienti ma kel vídiu sta ba serba asi nau ki pa pa mi tanbe foi un surpreza mas N tomal komu un kuza normal bu sabe mi lebal tudu na bazi di kel brinkadera mesmu. Kal é ki é bu relason ku ku maltas ku en spesial ku Tranka Fulha la na DNA? Na nos relason asi na na inpreza é é kel ki N fla-u ma mi kandu fladu DNA mi pensa é kuza di faze sangi, di ba djobe sangi e ki se pai ô ka pai pamodi mi staba dizinformadu bu sabe. Nton tantu palavra DNA ta fla-u nos é tipu un família bu sa ta un ta apoia kel otu. Ami ten pur izénplu ten txeu múzikas di meu ki ten ideias di tranka fulha la, ten múzikas di tranka fulha ki ten ideia di meu, ten múzikas di meu ki ten ideia di Davis, ten múzikas di Davis ki ten ideia di Nuno di Gueto. Nton nu ta trabadja sénpri. En konjuntu, un múzika alvês ten ideia di kel otu i tantu própi ten múzikas di uns ki ten vós du outru. So, nu ta trabadja un ekipa. Nos nu ka sta ben, pur izénplu, ben kria kel rivalidadi pamodi ten, é normal un grupu, pur izénplu, txeu algen ta pensa si, ah, el dja subi, bo ka sta subi, bu ten ki faze pa bu subi, ten ki invisti más na bo. Si kalhar mésmu, N ta atxa ma ate dentru di DNA foi kila ki kontise. Tantu bo bu sabe, i nu tinha un ménbru. ki éra un ménbru própi, primeru ménbru di DNA, ki kaba pa ben sai pamodi é ka aguenta ku preson di algen, bu ntende? Pamodi algen ta pô kel preson, algen ta fla, ah, el dja subi, bo ka sa subi, bu ka sa investidu nel dretu. Nau, abo nos ki sta di dentu, ken ki sta dentu se kaza ki sabe kuzê ki sta pasa, bu sabe? Nton, mi kel-la ki N ta pensa, tudu ten se mumentu. Tudu ten se mumentu i ten se óra. I tanbê, há dias bu lansa Bera Mar. Fala-nu sobri es es single, sobri es son Bera Mar. Kuzê ki bu krê fla ku es es múzika Bera Mar, prisizamenti faze-l na Tarrafal? Yeah, mi ta atxa ma ma ka ten nada más sábi ki sta bera mar djuntu ku kenha ki bu ta ama, baxu di lua, ta konta parti, ta dizabafa, pamodi própi mar ta transmitiu kel kel sensason di sta pertu natureza, bu sta ta odja. Nton é un kuza ki mi própi kel ami nhas múzikas muita algen ta pensa nau ma N ta faze la pur si só, ma no é verdadi. Kel múzika ten un pesoa mesmu ki é didikadu pa kel pesoa i kel pesoa sénpri nu tinha un un kustumu di ta staba bera mar, nu ta bai bera mar, nu ta xinta, nu ta fika ta konta parti, asi. Nton N faze kel múzika mesmu omenajen a kel pesoa, bu sabe. I sexta-fera bu sta ben partisipa na festa di aniversáriu di MC Tranka Fulha. Fla-nu li, kuzê ki bus ki bus fans pode spera di bo na kel dia? Sima bu kaba di fla, é festa. Festa é só kuza sabi pa nu fika ti manxe na sabura, ntende kuzas mesmu i ten ntende propi surpreza, ntende novidadi, kuzas ainda novu mesmu pa N ba Pa ma apresenta la, N ta spera ma es ta ma es ta gosta. I kes ki ka gosta tanbe é livri pa ka gosta. Bu sabe, kada kada kenha é livri pa pa faze u ke u ke Es kizer. skodje kuzê ki es kre, Si, es faze kuzê ki es ta kre ô nau. skodje, bu ta skodje. I kal é ke i kal é ke planu di show ki bo bu tene pa bu faze bu parti seja seja un noiti ineskesível na kel dia? Ami nha planu di show dja si meu flou gosi li é konplikadu pamodi mi nen mi nka sabi inda nha planu di show. Di rapaz la pa empresa la sa ta organiza, es sa organiza po grasas a Deus nu ten un ekipa por tras ki ta organiza tudu kel kel estrutura di show, tudu kes detalhi, o ki mai na ora es ta avizan, mas ami n gosta di ser inprevisível pamodi ten algun múzikas di meu antigus ki pesoas dja konxe, ki pesoas dja gosta, alvês bu ta txiga na ora algen ta flau. Ah na, nton su ka kanta kel múzika ku MC da show. Oji dia ki N bai kanta, gentis graba ka ta dexa-m sai di palku. No, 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 su ka kanta dexa-m leba-u. Nton pa ke ku kanta? Pa da nha bilheti. Dja N tinha ki kantaba, bu sabe, Ou pamodi seja, pesoa dja é konxeu kel inprevisível, múzika, yeah. kel múzika la Yeah. ten ki ten. I mo ki bu ta xinti óras ki bu ta partisipa na festa, e ka é primeru, na festa di MC? Yeah, dja N ten si kalhar 2 aniversário nu ta komemora djuntu i el é MC Tranka Fulha un pesoa ki talvez sima bu ta odja-l asi é si ki el é na vida real el tudu kuza é brinkadera el pa el nada nada na el é ka nada el é un pesoa super trankilu sa nu ta sta la senpri nu ta brinka nu ta kutuka kunpanheru aves nu ta luta te mesmu Davis alvez ki é nos propi enpresáriu ta fla nhos é moda 2 mininu nu ta sta so na da parodu si ma gaju un pesoa ki merese mesmu nos tudu pa nu bai pa nu sta la pa nu ba dal kel forsa mesmu isto é pamodi sima bu sabe un algen ki ben di baxu un algen ki ben di baxu ki txiga la di riba é é un inspirason pa tudu kenha ki sta ta perkore kel mesmu kaminhada bu sta é pamodi bu ta fla gaju txiga la pamodi ki N ka pode bu sta nton. Bu ta inspira na el, txeu algen ta inspira na kel ki kumesa la di zeru, ba ta subi, ba ta subi, pa faze, bon, si el é bai pamodi mi tanbe N ta bai. É, é lójika. Isso, isso é bastante, é bastante bom mesmo. E deixando ali um mensagem pa Tranka Fulha, já que esse dia de ano. Yeah, é, pa manu la, kel forsa na kaminhada, humildadi sempre, pamodi humildadi ki tene undi ki bu sta e el ki ta lebau mas lonji, bu sa ta oia. Pa dia 17 ser mas un di munti otus. N ka ta dizejau mas 90 pamodi dja bu tene 20 i tal, dja si dizejau mas 90 é txeu. Dja ta pasa. Ma ki pelo menus pa bu txiga 90 konpletu, ka meste bedju txeu dimas, ka meste bai novu dimas, na bon limiti, ki bu planus ta kontinua ta da sertu, pa kontinua ta ser kel algen ki bo bu é. I pa kontinua ta kansa-m kabesa pa monti tenpu inda. Exatamente. E, e já agora faze lá, faze maltas ah, lá na casa lá um convite pa pa sta esse fim de semana, essa sexta-feira na discoteca Zero Hora. Ami, diskoteka Zero Hora N ka sa konvida ningen. N ka sa konvida ningen pamodi, so pa nhos ten noson, primeru loti di bilheti dja kaba. Dja kaba ka sta mas. Pa nhos ama festa é bedju. Garafa xanpanha sa abridu dentu kel kau la ki parse ma algen ki ba ku ropa branku ta ben brumedju. Pa nu sabe di so kuza ki ben kuzas tios ma di tranka ta fla pa brinda pa skuma fitxa pa kuza ken ki ka bai sta perde. Faltar é perder. Sima fla-u primeru loti bilheti dja kaba, dja kaba i na pesoas sa ta pergunta pa bilheti un mes bai. Nu tene so nhaku maltas li ki sa ta ba danu ku kuza, sa manu Loreto, se ma gaju é subi na vida, fudidu. Mito, mito N ka meste fla-u, mito é bozon, é bozon. Ten kuza fudidu pa nada dentu kel kau la dja ki mi propi sa ta da medu. Sa ta da-m te medu di ba kel atividadi la, pamodi pode ser ma mudjer ta kóre ku mi di kasa. Nah, mudjer ta kunfia na bo, ka ta kóre ku bo. Nah, Bo ta diskansadu. Kel, kel zeru la é dos dia di festa, kon serteza. Zeru ku. Festa ku sanba. Dos dia di Portantu, festa. i esi propi nes, e, e, e nes linha di susesu ki nu sta odja la, sima nu sta odja, ah, ken ki dja odja kartaz, ki dja obi publisidadi tanbe, sabe ma kuzas é realmenti forti, é realmenti bastante forti i dia 17 ta ba ser un noiti sen komentáriu. I kal é ki mensajen ki ki DJ One ta dexa pa fãs i ouvintis di Rádio Sidadi i tanbe sigidoris di kanal di Rádio Sidadi na YouTube? Ya, pa pa tudu nhos N sta dexa kel konviti pa nhos kontinua mesmu ta sigi la na na YouTube, na kanal di DNA Produções i tanbe na kanal di DNA di ah DJ One. Nu tene txeu novidadis, txeu novidadi mesmu. N tene nha CD ki sa ta ben sai resentimenti, mas nu sta lansa alguns singles. Ta ben ten algun partisipason la na meiu da CD, ma é kuzas ki N se ma nhos ta gosta, kel Gangsta Love senpri pa traze kes múzikas di amor. I non só tanbe, kuza pa mexe ku alma i pa mexe ku korpu. Portanto, DJ One, muito obrigado. Casa eu sabe, porta sempre aberto. Yeah. E bo que sa ta sigui na YouTube, continua ta sigui. Se bu ka sigui, se bu ka sta inscrito na canal di Rádio Cidade, vai lá, dá aquele like, clica naquele sininho e bu continua ta sigui Rádio Cidade na YouTube e também na tudo rede social. Muito obrigado mais um vez. Obrigado. Seja sempre bem-vindo à nossa casa. Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, senpri ku bo na primeru lugar.